tiprasarok ni bial obosuk hnai ari khajak krei hini obo akino lokorok saimano hai hinyo satung tung khebo satung ni kapra bai borok lengprao wati bangkhebo teilomo lama hamiango kongma jungjal paithak jora nogono khapka jora tei thui malia songi manlia kaham mani tong manlia nogo tei khapka jora angmani bagai kok tuma kasai phaikya o khebni marma wati wama bai long travel dholai tripura ni bising khopjanai mono block ni south dumachora bisio dumachora hospital para tongo arno bukhuk bisukito tripura ni nok tui lomui tui mani tui phai tui lomui nok bisingo no ada romnai tamongnai hini buito tongthokjakna phiaba maraglia kaisa bo ri kaham managlia rangjak rijak nok ni mani khinai mwkiteng thaikateng tui lomui thangka nok rei boro tongui nai tabo bui hai nok kwbangma baya noksa nok ni rok kabhai jangjal khlaima bai camp khlai de manno bono boro tonglai jasinai sasara nangjak khalago tui kacharo bechang jora tuiyono kasawi kok tripurano saikhanarka boroni jangjali kok wati wakhibo jangjal satung tungkhibo jangjal boroksa thangsinai hinai kha kamajak tiprasa tako itu nanti nongin noklom bas ni sarang ha ah ta phurungo lomo at hotar khai toi bare phai na hotar khe toy bare phayo tama tama manero noktong khna মানে অনে নষ্ট হয়ে যায় মানে মানে খুনি যত নষ্ট হয়ে যায় ke nok tak bode tonglai jan nong nok tei tola khulugu chang ai ter kongo ai terpal dang de tong phile dai kongo emene tama khairok chalan mene bonong nirkha mukutung khaisago o mukutung sare thaibiga tabo tam jagan bong khai an bang bhadir bala kata bakleni sin nong nok lom 2018 simi tini bolong tini bolong tamar khotu tong khna ক্ষতি তো আতো মৈকুতুং খাইও বছর প্রতি প্রায় হাজার হাজার হিসাবে থাঙো বছর প্রতি emene marung makara budai nok মাইরুম মাইখন নষ্ট হঙ্গো নক নষ্ট হঙ্গো tabuk nok emene kore nok তাবো বলে ও দেখো সিং খাই দङ কাছা সিবি থাইকে দङ chopra salam চাপড়া সালামনি hor dilom ma salo এটা 4টা দিকে থেকে শুরু হয়ে fungni আইদরনি nok bo blok ni andara মনো মনো ব্লক লংট্রা আরে iparani bong tama হাসপাতাল পাড়া dumasara hospital দমসা হাসপাতাল পাড়া jeno ko tama dabi tong sorkar ni de সরকার তামা খাইনাই বংনি মতো রং তো তামা বিনান বাং আং তো অবস্থা আরাই নখুং খুঁচা রাখলে চালি চামান ফেনা হাকুচুক দङ হাকুচুক তাইলা মনে bini bong khai বিশ্বকেতু ত্রিপুরা